Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita di Doremi Channel. Menangkan kita punya guest hari ini ada yang memakai belangkon, jadi saya sediakan serangkap pantun lah untuk guest kita kali ini. Iya. Pergi ke pasar malam mencari alamak. Pergi ke pasar malam, jalan-jalan ke pasar malam. Ke pasar malam mencari mie. Selamat pagi, petang dan malam. Kembali lagi kita di Doremi. Oke. Hari ini kita membuat penggambaran di liquid bar yang ada di Taman Darul Ehsan. Liquid bar ni your alternative bar lah untuk orang-orang yang mau cari minuman mocktail kah, kopi kah, boleh datang ke sini. Kami membuat penggambaran di sini. Kalau mau ada live audience pun boleh juga. Sekarang kembali di rancangan ini. Hari ini kita kedatangan sepasang suami istri yang ingin memperkenalkan international cuisine. International cuisine yang dorang mau jual bila? Dijangka pada bulan Ramadan ini. Bulan Ramadan dorang mau buka bazar lah untuk berjual dorang punya. Inilah dorang mau introduce dorang punya makanan-makanan yang bakal dijual. Jadi saya paslah kepada guest kita hari ini. Perkenalkan diri bang dan mereka. Assalamualaikum. Sugeng. Saya Muhammad Mazwan, orang panggil selalu J. Muhammad Mazwan. Ya. Panggil J. Abang J lah. Iya betul. Boleh ya? Betul. Lupa. Memang asal orang Tawau, berbangsa memang nyata sudah Jawa. Cuma saya bukanlah 100% berbangsa Jawa. Mix lah. Memang campur. Bapak saya Jawa, Cina. Jawa Cina. Ibu saya Banjar, ada hidung campur India. Lots of mix lah. Lot of mix. Baru dia. Bekerja sebagai seorang pegawai polis di Sabah Electric City. Umur sekitar 30-an. Masih boleh panggil abang. Memang minat dengan pelbagai cuisine, cuma sekarang ni lah yang ingin dibincangkan cuisine yang berkenaan dengan bangsa Jawa. Ada dua lah, wife saya ni dia Filipina. So saya intro dulu untuk yang cuisine Javanese Jawa. Oke, kita kembali ke Kak, perkenalkan diri. Assalamualaikum, magandang hapon. Mimi, nama saya Mimi, umur 30-an, berbangsa Filipino, original. Full Filipina. Filipin. Original sama bapak. Jadi mau perkenalkan. Besar di Tawau lah, lahir di sini. Bekerja atau? Suri rumah. Suri rumah. Fully suri rumah. Fully housewife. Full housewife dan berjual beginilah yang macam kuisi. Kalau ada apa-apa event berjual. Itu untuk cari bisnis dari rumah lah. Iya. Supaya tidak bosan di rumah juga. Iya betul, sambil jaga anak-anak. Iya. Jadi international cuisine kita start dengan Abang J kita. Abang J, international cuisine dari Jawa. Iya betul. Jawa berapa dish yang abang mau perkenalkan? Setakat ni yang saya mau perkenalkan ada lebih kurang 3 dish. Sebab dish untuk Javanese ni cukup banyak. Lebih daripada ini yang makanan yang harian. Lebih kurang dalam 30 jenis. Makanan kalau harian? Iya, ikut betul. Okey, dia termasuk dengan sekira street food lah. Street food and then lain lagi manisan. Manisan pun banyak jenis kalau makanan-makanan Jawa ni. Jadi yang sekarang mau diterangkan hanya 3 dulu. 3. Ya betul. So itu yang bakal dijual. Akan dijual di bazar nanti. Di bazar nanti insyaallah. Jadi apa 3 dish pertama lah? Apa dish pertama yang dish pertama ni
dipanggil batagor. Batagor. Ya. Batagor nih bermaksud bakso tahu goreng. Bakso tahu goreng. Iya. Dikasih combine jadi batagor. Batagor. Berasal banyak kan, Bang? Ya, berasal dari makanan ini berasal dari Bogor. Bogor. Dia punya original dish lah dari Bogor. Memang sebagai street food juga, tapi sekarang dia dikomersialkan di Indonesia, terutama sekali di Jawa, memang di dalam restoran. Oh, jadikan menu menu utama. Yang dulunya hanya sebagai makanan harian saja. Sekarang dia dijadikan sebagai menu yang berada di dalam restoran. Ya, betul. Jadi official menu sudah. Ya, yang kedua dipanggil punten. Ya. Punten ini dia itu ada juga. Kalau apa dipanggil campur dua ayat juga. Punten. Bukan, dia memang single apa sih? Memang single punten. Ya, nama untuk makanan pula. Iya. Punten ini dia nasi dan ada satu sambal. Makan sama sambal. Ya, berulam sama sambal. Begitu. Pun berasal dari Indonesia, yang original dari Jawa. Asal makanan ini dari Bandung. Ya. Tadi Bogor, Ya, sekarang ke Bandung. Sebab Jawa ini dia luas, memang luas. Dia Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Itu yang orang kasih singkat lagi Jaksel. Itu Jakarta enggak? Jakarta. Oh, itu. Jakarta ini dia kira di tengah-tengah. Di tengah-tengah. Dia kira pusat bandar lah untuk Indonesia. Jawa. Iya, betul. Kepulauan ini. Iya. Pulau Jawa. Pulau Jawa. Yang ketiga. Nasi ambeng. Nasi ambeng. Iya. Nasi ambeng nih dia general lah, semua kebanyakan sekarang pun, sebab di Johor pun banyak Jawa, kebanyakannya kalau macam majelis kawin, kenduri-kenduri di rumah orang mesti akan buat. Kira orang catering ada. Mesti ada. Dia di dalam tuh ada bercampur lah, dia dalam satu, biasa orang buat di talam lah, ataupun di daun pisang. Dia ada nasi putih, mie goreng. Iya, dia ada mie nasi goreng. ambeng nih Campur mie goreng. Biasanya ayam satu paha tuh, ada sayur, ada sambalnya, ada tempe sama tahu. Dia begitu. Ada dua lah, nasi sama mie. Iya, betul. Dia macam apa kalau di sini di Tawau, Indomie Nasi Indomie lalat. Dia ada mie, Maggi, lebih kurang lah. nasi. Cuma nasi ambeng ini dia nasinya memang dimasak, bukan setakat masak macam kita masak nasi putih dulu. Bukan, dia memang ada proses-proses masaknya. Memang nasi itu wangi. Habis itu ayamnya pun begitu juga. Putih je lah nasinya. Nasi putih. Cuma dia ada caranya lah cara untuk masaknya nasi lah. ambeng. Betul. Habis itu begitu juga dengan ayamnya. Dia bukan setakat digoreng begitu saja ataupun dibakar begitu saja. Dia akan jalani macam-macam proses, direbus sampai ayam itu lembut, dia diisi, Baru digoreng ataupun dibakar. Begitu. Nasi ambeng. Habis itu tahu, tempe itu Standard dia lah. goreng. Sayur terserah. Kadang-kadang kalau ulam dia tidak pakai. Tidak pakai. Dia akan pakai selalunya dipanggil urap. Iya, urap ni toge, pakis sama kerisik kelapa. Urap. Jadi punten juga. Punten. Apa? Nasi ambeng ada. Nasi ambeng. Itu saja, nasi ambeng. Itu Itu penyediaannya lah. Itu dish pertama. Yang kedua, Ketiga. yang ketiga. Yang ketiga sudah. Ya, Nasi ambeng. itu 3 dish dulu lah. Jadi yang pertama tadi Batagor, ya. Batagor, lepas itu punten, Nasi lepas itu ambeng. nasi ambeng. Jadi Bang nanti menjual di mana? Bazar di mana? Di bazar Jimat Muhibah Kompleks. Muhibah Square. Di depan Jimat sana. Ya, depan Jimat. Nanti akan ada buat bazar di Jimat. Jadi siapa-siapa mau rasa 3 makanan daripada Jawa, Ya, insyaallah. bolehlah datang melawat ke tempat Jimat di mana Bang J yang akan berjual. Ya, 3
Jawa cuisine nih. Jadi boleh beralih kepada kakak? Boleh. Kakak cantik kali ini. Jadi apa dish yang kakak mau introduce nanti? Sebenarnya kami di sana menjual, kami bukan hanya jual makanan Jawa, kami Hmm. jual mix lah cuisine dari Jawa and Filipin. Dia mix lah, dia ada western gitu. Dari Filipin contohnya macam dessert, contoh macam halo-halo, buku pandan yang original lah, yang orang bilang Filipino made lah orang bilang kan. Kebanyakan pun orang bilang adalah orang jual kebanyakan memang Filipino made. Jadi ini kali Filipino yang sendiri bikin, bangsanya sendiri. Iya, 100% Filipino yang bikin. Iya, iya, semua dessert lah kakak jual. Dah juga dia campur lah, macam kami ada jual lasagna, chicken. Ini yang bakal dijual. Yang ini nanti lasagna chicken, macam ada juga lah macam agar-agar manisan. Cuma yang itulah kalau yang Filipino punya macam contohnya kalau Filipino punya kami ambil yang buku pandan, halo-halo, makaroni chicken, makaroni fruit, makaroni lah. jadi lebih kepada macam Dessert lah. Tapi dessert yang jenis heavy lah, sebab yalah dia kan makaroni itu sudah berat, dia macam kita makan nasi juga. Kalau kita bilang dessert yang ringan tu tak boleh, dia mengenyangkan. Kira manisan selepas makan. Iya. Untuk orang yang mau mengelak makan nasi, mau makan benda yang begini kan boleh diganti. Kira lengkap lah dia kan nutrisi. Iyalah begitu kalau bilang, sebab makaroni ini bisa kenyang. Dia gandum kan. Halo-halo pula kalau tidak silap buah-buahan kan. Halo-halo ni dia minuman. Minuman dia lebih kurang macam ABC. Kalau orang sini panggil ABC lah. Tapi halo-halo ni dia Filipino punya ABC. Saya pernah sana halo-halo. Halo-halo ni maksudnya mix-mix. Mix-mix Melayu campur-campur. Mix-mix. Filipino panggil halo-halo. Orang Inggris panggil mix-mix. Melayu panggil campur-campur. Kenapa campur-campur? Dalam satu cup tu dia ada pisang, itu yang kenapa? Dia ada kekacang, dia ada nangka, dia ada sagu, dia pakai krim, susu semua. And then dia ada satu yang apa tuh, ube halaya orang panggil tuh. Ube halaya orang panggil. Ube halaya itu dia macam ubi pepel, yam, yang dimasak dengan santan, dimasak sampai dia jadi macam es krim gitu. Itu dia punya main lah. Tapi isinya ni dia bukan macam ABC. ABC ni isinya kamu tengok dia macam jelly kan. Jadi isinya dia tak semata-mata jelly, dia bendanya semua tu dimasak. Bukan yang mencampur mentah. Bukan, dia punya contohnya macam dia ada nangka kan. Nangka tu kita kena masak dalam sejam. Kacang, ada kacang kan, kacang tanah dia kena masak dalam sejam. Dia ada isi kelapa pun kena masak dalam sejam. Setiap benda tu kena masak. Dia tak macam yang ABC ni. Kamu nampak dia setakat agar-agar jelly semata-mata kan. Ini tidak, dia punya benda memang kena masak. Agak rumit sikit sebenarnya. Tapi dia mau kepada dessert manisan yang dicampur-campur. Refreshing lah bila kita minum. Ini dia mengenyangkan juga sebab dalamnya sudah full dengan buah-buah. Jadi buah tu semua bukannya yang mentah, kita masak sampai dia jadi sedikit transparent. Jadi apa orang bilang caramelize gitu. Caramelize. Apa nama semua tu? Dipanggil halo-halo. Mix. Campur-campur. Jadi siapa mau rasa apa yang bakal dijual? Dia tuh jarang ada di Tawau ni sebab penyediaannya memang susah. Rumit kan. Jadi kalau mau try boleh mampirlah ke Jimat punya ada yang berminat bazar, betul. Insyaallah sedap dan halal terutama. Alhamdulillah, itu yang orang penting. Yang penting dia halal. Jadi bang, kakak sudah ready mau berjalan nih di pasar nanti? Insyaallah ready. Memang sedia awal lah ini. Iyalah sebab mau Ramadan ini kan kita persediaan terlalu banyak. Satu mau dijual anak-anak, banyak komitmen mau kena buat. Jadi kita kena buat persiapan awal. Dan bulan puasa lagi. Kalau tidak sedia awal memang sebab menu yang kami buat ni kebanyakannya menu yang agak rumit. Tapi itu kami penat ke apa itu kami tolak belakang dulu. Yang penting pelanggan beli
dan puas hati dan lidah dorang tekak dorang dapat terima. Insyaallah. Insyaallah. Sebab kami utamakan customer punya tekak ni. Sebab kebanyakannya yalah bukan cakap apa di bazar Ramadan ni. Iya. Kebanyakannya penyediaan orang yalah ada ala kadar begitu saja. Iya, asal berjual dapat jual. Tapi bila orang makan sudah orang takkan balik lagi ke gerai itu atau ke kedai. Kita tak mau lah yang sekali kita hidang, dan sekali orang beli, ini hari dia makan, esok dia nak mau datang. Jangan. Kalau boleh, bila kita sediakan makanan tuh, customer tuh makan, dia datang balik. Iya. Lagi satu takut tinggalkan bad impression nih sama makanan-makanan yang kamu. Yes. Contohnya lah macam begitu yang oke. Macam Dia bilang oke. Contohnya lah tadi. Ya, Buku pandan, sebab buku pandan ya. menyeluruh semua agama bangsa semua bangsa agama negara buat. Jadi kira macam overall lah. Iya. Semua boleh buat, resepi ada di mana-mana, ada Google, Facebook, YouTube, semua kau boleh cari. Cuma ya orang bilang air tangan kan. Betul. Benda ni kena yang original air tangan juga lah. Tapi kadang ada satu orang ni dia nak pandai bikin, ini dia ubah resepi itu. Bila dia ubah resepi itu, dia mau jual, dia jual, and then orang beli. Kenapa begini rasanya? Jadi bila kita ni originalnya mau bikin, kita jual, kasih rasa lah yang original cuisine dari kita kan. Orang bilang, nanti aku beli sama pula rasanya macam itu hari. Jadi tidak sudah meyakinkan orang. Jadi kita punya macam bad impression sudah pada cuisine yang ada tu. Sebenarnya dia sedap, tapi bila orang buat macam tidak mau cakap apa lah ya, ada sesuatu orang, saya dengar orang bikin tu orang tak santan. Dia nak pakai santan sebenarnya, bukan ni. Tapi dia belum dia nak pakai santan, dia nak pakai pewarna. Dia nak pakai tu barang tu semua. Biasa orang sebab dia mau ada colornya tu hijau kan, orang dia tu sebenarnya hijau tu dia originally ada dari pandan sendiri. Buku pandan tu sendiri. Cuma kita pandai-pandai lah bikinnya macam mana. Dia adalah caranya stepnya kan untuk buat dia hijau originally. Tapi ada orang ni dia bikin ini diletaknya santan. Dia mau kuahnya putih berlemak, diletaknya santan. Sebenarnya buku pandan ni dia punya barang ingredient ini kan dia sebenarnya ada, cuma tak murah. Jadi ada orang ni pergi ubah sesuai lah. Dia pergi ubah sesuai, contohnya kasih budget sikit. Dia letaknya santan. Jadi santan tu dicairnya kan, entah pun diletakkannya ataupun jagung diisi pekat ke apa macam mana kan kita ubah, tapi sebenarnya tak boleh begitu. Rosak resepi tu orang makan bila yang originalnya keluar orang macam orang sangka begitu. Begitu rasanya. Cantik siapa rupanya, nanti aku beli macam mana. Iya. Itu yang mau dielak juga. Jadi kita pun yang iyalah redo je lah sudah orang buat begitu. Sebenarnya tak salah kita mungkin resepi orang. Resepi negara tak salah sebenarnya. Cuma kalau mau try itu, mau ubah pun try dulu. Sedap kan dimakan, baru kau jual. Sedap kah? Boleh kan dijual? Ini dia tengok rupa sama, boleh jual. Dia buat okey. Serupa sudah nih. Bagiku sedap, tapi bagi lidah orang kita ni kan lain lidah. Lain orang lain lidahnya. Dia bilang, sedap aku makan, sedap lagi makan tuh. Gitu. Rosak kan? Jadi orang pun mana? Iyalah. Susah juga mau cakap. Itu orang punya pendirian begitu. Jadi ini kira membersihkan, mengharumkan lagi balik nama cuisine ni lah. Jadi coba-coba datang yang mau rasa originalnya, yang betul-betul ingredient ada diolah, ada apa, memang datanglah ke Jimatnya Bazar, carilah tu. Insyaallah. Buku dalam bahasa Filipin. Ingat ya, buku pandan. Ingat. Namanya hanya buku pandan. Buku kelapa pandan. Buku tu bahasa Melayunya kelapa. Buku. Pandan is pandan lah. Melayu kah, India, Keling kan sebut mesti dia pandan kan. Okey, buku tu kelapa. Buku. Dari bahasa Filipin. Bahasa Filipin, buku, bahasa Melayu kelapa. Kelapa pandan. Jadi bila kita melayukan buku pandan tu, dia punya bunyi buku pandan. Buku pandan, kelapa pandan. Benda yang sama dan nama yang sama. Cuma ada orang buku mangga. Buku buah naga. Kelapa mangga. Buku anggur. Buku itu macam mana boleh kelapa tu kau mixkan dengan anggur, dengan nama buku 5 ni kena ni weh. Dengan anggur.
buku lychee, buku bermacam-macam buku strawberry. resepi. Apa rasanya bila kelapa tuh tadi kau campur dengan strawberry? Aduh. Dia itu sebab saya cakap tadi, modification satu-satu makanan ataupun ikut creativity dari orang, tidak salah. Tapi untuk menyedapkan, bukan merosakkan. Jadi bila certain orang yang sudah beli, dia rasa begitu confirm 100%. Bila dia tengok yang original kah, yang memang sudah diolah kah, dia tidak akan membeli sebab dia sudah terasa yang dia akan samakan bukan otentik original dengan bila dijumpai yang original, and then dengan yang tidak original dia akan samakan. Benda tu sama siapa baginya. Jadi sudah saya cakap tadi, tidak salah bikin resepi dari negeri mana pun kau suka, cuma jangan dirosakkan. Jangan dirosakkan. Iya betul. Nanti orang mau beli, aduh, tidak sudah mau beli second time. Setiap kita ini kan setiap negara ada cuisine masing-masing. Tentunya janganlah dirosakkan. Buatlah yang macam mana begitu. Kalau rasa tidak boleh, contohnya kalau bangsa namanya buku pandan lah. Janganlah letak buku lychee. Sedangkan kalau letak lychee koktail kah, mangga koktail kah, mango sago kah, akan easy tuh. Itu nah, namanya. kalau letak buku tuh. Mungkin kebanyakan orang tak paham arti apa buku tuh, jadi orang hanya pakai buku lah. Lepas tu campur buku lychee lah. Tidak research gitu. Orang tak search, and then orang tak search apa maksudnya. Setiap masakan itu. Jadi orang ikut orang punya resepi sendiri, and then jual. Yang penting laku. Jadi bila originalnya keluar nanti sudah. Baru bilang yang dijual sama Syah dengan yang itu sama. Lagi-lagi dia pakai nanti buku pandan original kah? Nah, sudah. Yang diolah tuh. Apa perkataan sekarang? Viral. Itu viral, ini viral. Itu yang untuk konon lah, untuk menarik perhatian. Oh iya, dia kasih tambah viral. Ya betul. Buku pandan viral. Contoh lah, hanya contoh. Satu podcast ni dibuat sebab untuk mengelakkan, yalah kita kan mau dekat Ramadan, banyak orang yang minat untuk beli makanan di luar. Ada juga yang beli makanan sedikit di luar, sedia di rumah untuk anak-anak, untuk family. Jadi macam tidak cantik rasanya kalau ada yang terbeli kari pap di dalam angin isinya. Betul kan? Habis tu sup tu airnya tidak ada rasa. Contohnya macam yang kami ni pernah terkena. Bila yalah punya craving untuk makan tempoh satu. Berapa duit ada di situ kalau boleh habis? Habis. Bocor kan? Semua makanan sedap. Kalau kita tengah puasa kan langsung tu lain. Semua makanan tu sedap. Jadi kita ni pun expect kita. Ya, aku mau try lah. Kita ni pergi ke bazar tu, kita mau support lah peniaga-peniaga kan. Jadi kita punya expectation tu pun taklah kita minta expectation 5 bintang punya hotel. Resepi 5 bintang punya rasa makanan tu, tapi sebelum ni boleh dimakan lah. And then berbalik dengan harga yang dijual sekarang. Jadi jangan kita yang suka-suka, kita nak fikir juga perasaan kita tengah puasa kan. Jadi macam mana kalau orang yang puasa dong dibuat begitu? Kita lagi penjual-penjual mau try resepi baru. Betul. Kita ni mau kena juga support. Kan banyak penjual sekarang kita mau support. Kita datang sana, apa cuisine Jawa sama Filipina tak pernah aku try. Betul begitu. Kita mau try, kita punya mindset tu kita mau ke sana. Kita tengah puasa, kita ada sudah tenaga memasak apalagi. Kita cari makanan dari luar. Kita mau try, and then salah satunya kita mau support. Support. Betul. Support peniaga-peniaga yang kecil-kecil. Macam kita juga peniaga. Betul. Dorang support kita support dorang balik. Jadi dorang pun kenal lah juga. Main peranan dalam menghidangkan juadah. Pastikan original lah. Diolah kesedap, jangan merosak. Tak juga semestinya juadah tu kena cantik apa tak perlu. Yang kita mau rasa. Quantity and quality. Kita kena main di situ. Tengok harga sekali. Jadi orang datang berbaloi. Bila dia kata, aku mau datang balik tempat yang kemarin tu sedap lah dia makan. Kenyang cukup bosan. Lepas tu berbaloi dimakan lah. Jadi tidak ada komplain yang buruk tu bang.
bad review. Betul, kan tak sedap juga buatan. Betul. Kita pernah masak, ini terdapat bad review, enggak ya macam apa yang salah dengan aku bikin Sedangkan kita mencari hotel kita tak review dulu. Betul, kita mau juga yang orang pun sedap banyak kan di gerai di situ tuh. Kalau kita dengar, aku pergi tadi begitu di-upload kita punya makanan tuh. Aku beli di gerai itu. Dia tak sebut lah nama gerai, dia sebut dia upload bentuk makanan pun kita tahu kita punya. Ini dia kasih tahu dia bagi bad review. Kita yang menengok ni nak kamera biji mata tu. Salah sudah kita ni. Kan? Malu sudah ni. Nanti kena baru malu. Nanti dia kasih tahu keluarga kawannya nak orang datang di sini. Rupanya yang datang tu artis. Nah, artis-artis di sana di sebenarnya betul. Sudah datang. Kita tak tahu, biasanya ada yang apa nih orang bilang yang content creator datang influencer kan. Dorong akan makan dulu. Iya, Pasti kita review bagus-bagus. Jadi siapa yang untung? Kita kan orang. Peniaga yang jujur aja yang untung. Kena jujur. Satu sejak dalam berniaga kena jujur, ikhlas. Jadi bang ada sebenarnya abang berjual ni ada message kan yang mau disampaikan. Itulah message yang antara message yang mau disampaikan. Begitulah. Begitu juga dengan ada tambahan sedikit. Begitu juga dengan Western food, Javanese food. Saya bila ke restoran sebab kami husband and wife memang terus terang kami suka masak, makan dan masak. Makan dan masak. Dapur kamu besar lah ni di rumah. Memang besar. Biasa begini yang suka masak. Dapur dulu dah kasih besar. Dapur besar dan suka hambur lah. Itu biasalah sebab dapur tu orang cakap berasap. Di situlah orang artis-artisnya membuat artnya. Jadi kita nak jual expectation sedap. Kita ada expectation yang cantik. Kita cuma expectation tu yang bisa dijamah. Sebab baru-baru ni lah sebab kami start jual actually macam 3 cuisine kan, Javanese, Philippine sama Western ada di dalam menu. Sebenarnya kami jual mix campur. Tapi ada kawan yang terbeli apa ni lasagna. Nah, lasagna ni ikut betul makanan dari Italy. Barang-barang pun boleh tahan untuk membuatnya tu. Lasagna. Apa ingredient lasagna? Lasagna ni dia di dalam untuk topping dulu ya. Topping. Okay. Ada layer-layer dia. Dia layer by layer. Lasagna ni dia berlayer. Layer bila dalam satu begitu kan? Bila kamu portion begitu, bila kamu akan potong pakai sendok ke apa, kamu akan buka dia berlayer. Nampaklah layer-layer. Nampak layer. Berapa layer? Tengok dari kau punya portion tu. Portion contohnya kalau tinggi makin tinggi lah layernya. Kalau setakat minum adalah layernya. And then isinya tengoklah orang minat. Dia tu ada 3 jenis, daging, ayam ataupun seafood. Seafood dipanggil marinara lah. Tapi orang sekarang lebih kepada daging lah. Kami jual ni kebanyakan orang suka daging. Lasagna daging. Signature flavor memang beef lah. Ya. Jadi apa layer pertama? Aku masih penasaran nih layer pertama. Layer pertama dia memang 100% di atas tu mozzarella cheese. Habis tu di atas mozzarella cheese tu dia ada beef sama dipanggil bechamel. Bechamel itu sos putih. Dia sos putih. Sos putih yang itu pun dibikin sendiri. Memang dah ada dibeli lah. Memang dah ada jual. Kena bikin sendiri. Kalau order terus dari Itali boleh jual. Wow. Bukan. Okay, kamu juga tu tadi order dari Italy. Bukan apa, takut makanan yang dari European ni ataupun dia kebanyakannya non halal. Betul. Kita takut di dalam tu ada lard tu minyak babi lah. Minyak babi, daging babi, lemak babi. Lemak babi itu yang kita takut. Tapi bila kita dapat resepi tu buat sendiri 100% kita yakin kita buat sendiri halal. Kita makan pun tak was-was. Sebab kita ni Asia kan lebih kepada yang Muslim. Pembeli pun kebanyakan Muslim. Lagi satu lasagna ni yang sekarang dirosakkan juga. Sebenarnya. And then banyaklah customer ni komplain. Jadi bila kita jual pun orang takut mau beli. Itu. Tahu kenapa? Kenapa tu? Lasagna ni ingatkan dia setiap dia ada layer. Setiap layer tu di tengah tu sebelum kita letak daging dan bechamel sos putih tu
Sebelum kita letak tuh dia ada satu layer yang dipanggil macam ada di supermarket, itu pun susah mau dapat barang Susah itu. untuk Dia dapat. lasagna sheet itu panggil. Lasagna sheet. Dia memang kepingan untuk lasagna. Kepingan Macam dia popia lah Di, gitu. bukan juga popia. dia bersegi. Dia memang Bersegi. segi Memang empat. susah mau dapat di supermarket. Tapi kami bikin yang homemade lah sebab kami mau Homemade. kasih yang original itu yang kasih. Iya, iya. Orang sekarang orang ubah, orang letak roti di tengah. Roti yang di lenyek. Dilenyekkan. Roti apa? Roti buku, buku. roti Gardini. Roti bau. Iya betul roti bau. Oh, iya. Orang letak roti itu, orang pikir lenyek, ini orang bikin lapiknya. Mungkin sebab orang susah mau jumpa, iyalah mungkin orang buat renovation ke apa lah, orang mau bikin resepi sendiri ke macam mana, tapi Dorang cari pengganti untuk tu. pengganti untuk sebab susah mau dapat tu barang. Orang Lasagna pilih sheet. tak roti. Dia sama aja tu. Lembut juga dia macam roti pound lah. Dia- Bila Dia kan? ni bila dimakan Atau keras. dia tak keras, dia tak lembut, tahu macam yang kenyil tu. Senang Roti canai? bukan. Tahu spaghetti. Aha. Pernah gigit spaghetti? Pernah. Itulah dia dia. pernah begitu. Oh. Bila roti Gitu. macam mana? Dia jadi bubur kan tu kalau di Iya. Itu sebab bubur ni bila terkena dengan benda basah, like sosnya apa dia kan dia lembek kan. itu certain customer yang Ah. beli, sebelum beli dia akan tanya, Pakai Roti roti. je. pakai roti ke? Di tengah letak apa? Sorry, we are not using a bread. Betul. Totally not. Memang tak pernah. Memang apa yang di dalam Google, di dalam mungkin di YouTube, Resepi-resepi di FB, online lah. macam mana Europe buat dia pakai sheet original, begitulah yang kita buat. Ini pun dorang jumpa guna roti ni lah. Banyak resepi viral sekarang. Betul. Yang viral Itu Ya, semua itu orang bilang viral. yang viral sekarang bahaya sebenarnya. Kami bilang kalau yang viral ni membahayakan sebenarnya. Cek lah dong punya ramuan. Original kan tak? Jujur kan tak yang viral-viral? Anda ajak kita mau originalnya, yang penting Bukan kita mau kita boleh ubah sesuai makanan Ah. tu. Cuma jangan lari dari yang original. Jadi bila orang makan tu, hendaklah dia macam kecewa tu bayang. Bila orang dia makan tempat lain disamakan semua benda tu. Iya. Nah, betul. jangan sampai dia makan tu dia kecewa. Kita kan ada craving kita mau makan tu benda ini, bila kita dapat bukan expectation yang kita mau. Nah, Kalau kamu berjalan-jalan gitu, nampak orang jual-jual makanan-makanan tradisional yang diolah, kamu terang-terangan nih nampak yang diolah, kamu direct tegur ke ataupun tidak sudah PC? sekiranya dia saya akan beli. kita mau try juga. First saya tanya try dulu. apa nih? Hmm. Apa nih? Apa benda nih? Dia dapat jawab, dia tahu apa benda nih, saya beli, ambil. Oh. Dan rasa. Kira bertanya dulu lah. Rasa. Tapi kalau di pasar mana boleh rasa? No. Oh, ada lah. Maksudnya ya kalau time belum puasa. Kalau time puasa berjalan-jalan begitu, boleh tahan di sini benar. Saya akan rasa beli sebab ya orang punya dish kan, orang punya cuisine dia buat, dan bila berkaitan dengan orang bilang makanan tradisional bangsa kita, Iya. saya akan beli. Lagi 100% saya akan beli. Kita appreciate lah Appreciate. orang And then mau bikin. dari kan. segi rasa, yalah hopefully rasanya Hopefully. apa yang kita mau, maksudnya yalah enggak 100%, apa yang kita mau ada lah di dekat Iya. tu rasa Iya, sikit. iya, iya. Sebab contoh lah kalau makanan Jawa ni dia ada bau-baunya, dia ada wanginya apa. Kalau bila kau beli makanan tu tak ada bau, tak ada wangi, rasa pun condemn habis. Please tengok Research balik. revision balik. Research balik. Apa salah nih? Tapi iyalah dia peniaga. Betul. Kita tak akan tegur dia. Tapi pernah terjadi sama saya tegur di situ. Jadi penerimaannya positif je lah. Positif. Oh, Positif lah. Kalau dia negatif, itu terserah dia. Iya, iya. Sebab dia berniaga, bukan di gerai. Ada satu kedai dia berniaga. Dan bila kalau dia nak mau terima teguran dari customer, bagi saya itu teruk, akan Dia merosakkan periuk nasinya sendiri. Dia berniaga, kita pembeli. Kita beli pakai apa? Duit sendiri. Bukan free kan barang Iya, tu. iya. Jadi bila kita tegur terima. Terima. Bukan juga kita mau condemn, terimalah. Kita nak Ubah. condemn. Ini tujuan saya buat ni pun Untuk kebaikan untuk juga. kebaikan semua peniaga-peniaga. Semua kita pun peniaga. Betul. Hmm. Mau
mau satisfy all the pembeli-pembeli. Sebab bukan satisfy pembeli, kita satisfy dengan kita punya kerja sendiri, satisfy juga dengan customer. Customer puas hati dengan kita pun puas hati dengan kita punya air tangan apa sendiri yang kita bikin. hidangan yang kita hidang. Diterima orang, oke orang lah. terima, Puas hati. orang pun puas hati sama kita. Kita sama-sama senang gitu. Self satisfaction. Sendiri pun betul. jangan sampai. Betul. Betul. Sebab bagi kami husband and wife, kami suka sediakan orang makanan. Oh ya. Kami suka tengok orang makan apa yang kami sedia, yang kami masak apa. Kami suka. Kami sanggup lepas masak, biarlah nanti dulu kita makan, kita kasih orang makan dulu. Kami tak suka. juga kami minta apa orang expectation puji masakan. Bukan. Penting kami puas hati menengok orang makan. Gitu. Dan feedback orang. Satu kepuasan dalam hati. Biasa tengok orang makan sedap gitu. Biar kita nak makan. Kita pun kenyang betul. Habis makanan. Betul. Kita Masak pun lagi. kenyang. Betul. Ya, sebab kamu bikin tuh benda boleh masak yang kedua. Yang orang datang nih makan aja dulu jam. Jadi kita pun tengok orang makan gitu, kita pun kenyang lah. Oh, kenyang kenyang sekali. Banyak yang dari terutama sekali ya di tempat kita sendiri lah tahu. Banyak minta maaf saya cakap, banyak menu yang dirosakkan. Tak kira dari segi makanan tradisional dari bangsa manapun. Kebanyakannya asal jual. Untung duit. Jangan, tolong. Customer datang, dia mengharapkan. Contoh, kita buat satu tempat, ini cuisine dari contoh lah dari Semenanjung ke apa. Dia buat ataupun Sarawakian gitu. Dia harap makanan yang ada di dalam memang the best. Sebab intronya sejak di dalam restoran nice. Jadi bila orang tengok begitu, confirm orang cakap makanan di dalam okey. Dan bila masuk makan, sudah order apa semua, makanan dah okey. Apa perasaan customer itu? Memang kecewa. Memang kecewa. Jadi sebab dia sudah tekak dia ready, sudah rasa mau makan yang dia mau kan. Dia Sarawak tu. Intro. Ya, tekak dia ready sudah. Sekali dia makan. Contoh dia mau makan jauh pula. Contoh dia mau makan mie kolok. Mie kolok. Laksa Sarawak. Dia ready. Wih, ini restoran Sarawakian punya delight. Ya. Sarawakian punya cuisine. So di dalam apa yang dia expect ada. Okey, memang ada. But rasanya dah kira lah dari chef mana yang buat, tapi tolong rasanya tu maintainkan. Mungkin dia sudah makan yang betul-betul dari Sarawak. Dia mungkin dia berharap apa yang saya makan di Sarawak di sana. Di sini ada sudah. Betul. Jadi dia makan kalau hang. Itu macam cerita Ratatouille kan. Macam orang makan terus dia terflashback sampai ingat. Betul. Dia terflashback di aku ditahu. Okey, aku jumpa pula Sarawak punya kedai di sini. Merasa balik kan? Ya, rasa macam di rumah pula. Begitu. Sebab di Tawau kita bukan semua berasal dari Tawau yang ada di Tawau ini. Ada yang dari Semenanjung, ada dari Sarawak, ada dari macam-macam negeri dan daerah. Jadi mungkin dorang ada makanan dorang sendiri apa. Bila dijual di sini, saya pernah dijual di sini. Saya pun kawan tak tahu mau cakap apa. Saya bawa kawan, adalah orang yang jual. Saya bawa kawan dinner. Ada di sini makanan ni. Saya nak mau sebutlah apa makanan. Dia order, kawan ni dari Semenanjung. Dia order, dia harapkan sama. And then bila dia makan, dia terus letak sudu dan garpu. Saya pun macam, wow. Yalah, kita yang bawa kan. Saya yang bawa. Saya yang bawa. Jadi apa ni bawa pergi tempat begini kan? Takut dia terfikir begitu. Mungkin itulah dia cakap tadi. Mungkin orang dari luar kan, dia pun merasa juga yang dari negaranya, mungkin dari daerahnya. Aku merasa ada pula resep itu di sini. Apa ada pula makanan? Ada pula makanan tim dari sana sini. Mungkin dia rindu makan. Dia mau tes lah, tapi itu kebanyakan cekewa dia. Cekewa. Jadi aku ada mau tanya satu soalan berkenaan dengan masakan Jawa, cuisine Jawa lah. Pasal martabak Jawa. Martabak Jawa yang sebenar-benarnya dia pakai sos kah? Ataupun dia pakai macam yang di Tawau ni pakai sambal kicap lah.
Kalau di area-area KK kebanyakan mostly semua pakai sos cili, sos tomato. Yang mana sebenarnya yang original nih penyediaan martabak Jawa? Oke. Martabak Jawa nih. Ya. Sebenarnya dia bukan, saya nampak kalau apalagi di Kota Kinabalu, Sabah, Kota kenakalan. Nah, dia digoreng dengan minyak yang banyak. Deep fried lah maksudnya. Kira macam deep fried. Bukan martabak Jawa itu martabak goreng. Dan bila selesai digoreng, kira dimasak apa semua, dipotong-potong menjadi dadu-dadu kecil, diletak sos cili. Betul kan? Betul. Bukan itulah resepinya. Bukan itu sebenarnya. Resepi yang betul-betul yang ada di Tawau sekarang. Tak kira lah di Kongfa, di stadium dekat sana. Stadium Kompleks Sukan. Di highway. Atap biru. Atap biru. Itu masih resepi yang boleh dikatakan masih otentik. Original penyediaannya. Dia ada acar. Dia ada sambal kicap. Sambal kicap tuh dia ada pedas, rasanya sendiri. Masing-masing punya gerai. Iya, lain-lain rasanya. Itu yang original. Bila pergi di KK itu hari, betul macam yang kau cakap tadi, bukan itu yang original. Dan inti di dalam pun betul. Kalau di KK sayur makan macam di sini kan ada rasa lagi ayam. Kalau di sana kau gigit memang sayur lah, sayur kan. Bukan itu yang rasa sayur original, yang masih otentik, masih original. Walaupun yalah kadang-kadang peniaga-peniaga kita yang foreigner bukan dari sini, yang betul-betul dari Jawa, dorang pun kalau boleh mau bawa resepi itu barang-barang apa kan dari sana, tapi kadang-kadang susah. Dorang olah sendiri, dorang usaha untuk seakan-akan kan rasanya tuh, dan nampak macam ada memang betul itulah yang di Tawau nih, itulah yang original. Memang dia kering, bukannya yang kita mau makan pun penuh sama minyak. Terus saya cakap begitu Pak, yang pasal yang message abang tadi itu yang kita mau makan satu hidangan tegak sudah ready nih yang begini, sudah sekali pergi martabak Jawa, beli pakai sos, pakai sos tu sejak pun sudah yang apa nih? Terkejut Pak. Makan itu, iya makan pakai sos gitu, alah. Ini pun ada rasa ayam, ada rasa intinya memang sayur aja, fully sayur. Kadang ada yang tak ada telur langsung. Ada telur langsung. Bila kita angkat, hampur terus isinya. Iya betul. Tahu mana telur itu? Sebenarnya dia ada telur di dalam. Iya betul. Kalau martabak Jawa nih, kulit tuh macam mana kita tengok di kedai mama. Roti canai. Roti canai. Tapi dia dibungkus sekali dengan sebenarnya isinya lah ya. Sayur, terserah lah mau letak kubis, carrot boleh, wortel, ayam atau daging. Ada isinya. Kadang dan pakai telur. Kulit ayam itu biasa. Diadukkan sekali, baru digoreng, dibungkus sampai masak. Bukanlah di atas minyak yang banyak. Itu sebab isi di dalam tadi inti itu berhambur. Sebab minyak sudah yang masuk ke dalam. Lain sudah ditekak kalau makan di kalau ke sana memang saya tak makan tertipu sudah. Itu yang original yang di Tawau nih, itu masih still otentik. Dia punya rasa, dia punya rupanya itu masih original. Dengan dia punya acar. Yang di sana ada pakai acar, ada kan? Sos. Jadi itu acar dengan cara makan pun ada caranya. Cara makan martabak. Cara makannya memang acar tuh kebanyakannya yang kita tengok dicampurkan. Salah. Cara makannya memang acar tuh lain piring kecil ya, dengan sambal kecapnya lain. Di piring yang berbeza kah atau yang acar sama tuh dicampur? Enggak. Beza. Itu cara makan. Cica. Ambil cica makan. Iya. Ada orang cica baru ambil makan. Oke, jadi
terjawab sudahlah soalan-soalannya hari ini. Kita sudah berada di penghujung. Terima kasih atas kedatangan suami istri yang ingin memperkenalkan dorong punya masakan-masakan international cuisine yang dorong mau mengharumkan juga balik nama-nama yang mana tahu ya, pernah orang beli yang ini tidak sedap nih, so dia sudah pernah rasa yang diolah yang ke rosak, bukan diolah yang ke sedap. Kita perbetulkan lah. Ya, betul. Mengharumkan baliklah nama negara. Jadi bang ada message terakhir abang kakak untuk penonton-penonton. Oke, begini dari saya, kami akan sekali lagi saya ingatkan kami akan berniaga di tapak bazar Muhibah Square bermula pada 12 First Ramadan. First Ramadan lah. First Ramadan. Jadi kalau ingin merasa ada yang craving, mau rasa yang betul-betul authentic recipe, yang original recipe, silakan, insyaallah kita jumpa di sana. Insyaallah. Kakak sepatah dua kata. Dan kalau mau order selain daripada contohnya macam ada yang tak mau berjalan kah, mau online, kami insyaallah akan buka GrabFood, misi. Kami akan daftar di sana. And then kalau ada yang craving pun boleh direct Facebook. Adalah Facebook Mimi Zulaika, akan jumpa di sini. Nanti kami letakkan. Direct PM, kami akan terus sedia yang fresh from the oven lah. Oh saya, ya fresh from the oven. Fresh from the oven. Jadi boleh order lah dengan kakak apa semua. Boleh order, dan kami menyediakan COD juga. Ya. Tempahan boleh buat tempahan untuk event-event kan. Insyaallah kalau ada rezeki. Insyaallah. Boleh panggil yang ngantarin saya. Yang COD-nya Abang J. Yo. COD-nya. COD. Jadi COD-nya orang ini yang akan mengantar makanan international cuisine yang kamu tempat. Asik. Iya, insyaallah. Insyaallah. Jadi sekian dari kami. Jangan lupa menonton, subscribe, share, Doremi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nih. As I take your hand and lead you to the dance floor.